Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 647. Aji laga povitro kitab puribole tu Isaiah laga kitab, chapters 5 through 8. Isaiah chapter 5, Angur bagan laga gana. Itya ami, ami laga bisi bhal lagya nimite, ami laga bhal lagya laga angur bagan nimite ekta gana kuribo. Ami bisi bhal lagya laga ekta angur bagan asile, ekta bisi guti thuria bahar te. Aru tai itu te bera dise, aru itu laga pathor khan ke joma kurise, aru tate bhal angur ghas lagaise, aru itu laga majo te ekta ucha ghor banaise, aru itu bhitor te ekta angur gucha bole jaga bi banaise. Aru tai itu ke sa lua kurise, titya itu angur khan ulai kini anibo, aru itu jungle laga angur khan ulai kini anise. Aru itya, O Jerusalem te thakia khan, aru Judah laga manu khan, faisla kuribi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke, ami aru ami laga angur bagan majo te. Ami laga angur bagan nimite bisi ki kuribo paribo, je ami itu nimite kuria nai. Ki nimite, jitia ami sa lua kurise, titia itu angur khan ulai kena anibo, itu jungle laga angur khan ulai kena anise. Aru itya kobi, ami apuni khan ke kobo, ami nijor angur bagan nimite ki kuribo? Ami itu laga bera hatai dibo, aru itu ke khai dibo. Aru itu laga bera bangai kena girabo, aru itu ke theng pura kuchabo. Aru ami itu ke bia hobole charibo. Itu ke sapha nakuribo. Khundibole bi nohoi. Hoile bi tate kata ghas khan aru kata khan uthi kene ahibo. Ami badal khan ke bi kobo, titya itu upor te borkhon pani nagiribo. Kele koile sipoi khan laga utu malik laga angur bagan Israel laga ghor ase, aru Judah laga manu khan tai laga bhal lagya ghas. Aru tai faisla bisarise, hoile bi dushman ke sabi, hussa te thakia nimite hoile bi sabi ekta hala. Bia je manu khan kure, tai khan nimite bhoi ase, jun khan ghor piche ghor milaise, jun kheti piche kheti rakhi ase, jiman tok tate aru jaga nai, titya tai khan prithibi majo te ekla hobo. Sipoi khan laga utu malik ami laga kan khan te koise, hussa pura bisi ghor khan khali hobo, matlab dangor aru bhal, kun bi nathaki kene. Hoi, 10 bigha angur bagan 1 gallon ulabo, aru 1 homer bichon ke 1 ephah ulabo. Tai khan nimite bhoi ase, jun phijor te juldi uthe, titya tai khan nisa kuribo paribo. Titya tai khan rati tok paribo, mudu tai khan ke julai dia tok. Aru harp baja, aru viol, aru tar baja, aru basi, aru mudu, tai khan laga bucha khan te ase. Hoile bi tai khan utu malik laga kam ke hisab nakore. Tai laga hat khan ke kuri ase, itu khan bhabona bi nakore. Itu nimite ami laga manu khan ke thuri kene hui jaise. Kele koile tai khan laga dimag nai. Aru tai khan laga sunman thakia manu khan bhuk lagi kene ase. Aru tai khan laga bisi manu khan bias lagi kene sukhise. Itu nimite norok niche ke dangor kurise, aru niche muk khulise nap nathakia kene. Aru tai khan laga sunman, aru tai khan laga manu khan, aru tai khan laga sundur, aru tai jun khushi pura asile, niche itu di jabo. Aru morom nathakia manu ke niche anibo, aru takot thakia manu ke norom kuribo, aru phutani laga suku khan norom kuri dibo. Hoile bi, faisla te sipoi khan laga utu malik ke dangor kuribo. Aru Ishwar jun pobitro ase, hussa te thaki kene pobitro kuribo. Titya bera bacha khan ke tai khan laga niyom te phalibo, aru tel laga moila jaga khan nachinia manu khan khabo. Bhoi ase tai khan laga jun galti te misa misi laga sutta khan pura tanibo, aru pap jinika etu guru gari laga ekta rusi ase. Tai khan koi thake, tai ke jaldi kuribo dibi, aru tai laga kotha khan jaldi hobi. Titya ami khan etu sabo. Aro Israel laga pobitro ekjon laga koi dia kotha osor hobi aro ahibi, titia ami khan etu janibo. Takhan nimite bhoi ase, jun bia ke bhal kobo aro bhal ke bia. Jun khan ujala nimite andhar rakhe aro andhar nimite ujala. Jun mitha nimite tita rakhe aro tita nimite mitha. Takhan nimite bhoi ase, jun khan nijor suku khan te dimag thaki ase, aro nijor bhabona te husiar ase. Takhan nimite bhoi ase, jun khan mudu khabole takot thaki ase, aro bishi nisa hobole mosto manu khan ase. Jun bia kuribole nam dibo, aro takhan pura husa lui jabo. Jun husa te thaki ase, etu nimite jinika jui suka ghas khabo, aro julia jui suka pata, enika takhan laga pichon puchia nisina hobo, aro takhan laga bhal khan balu nisina upor te jabo. Kile koile takhan sipoi khan laga utu malik laga niyom philaise, aro Israel laga pobitro ekjon laga kotha ke sorom dise. Etu nimite utu malik laga khung tai laga manu khan ulta chulise, aro tai nijor hat tai khan ulta ulaise, aro takhan ke marise, aro chutu bahar khan bhui pura hilise, aro takhan laga muria gao khan rasta khan majo te phataise. Etu khan sob nimite tai laga khung kumti hua nai, hoile bi tai laga hat itya bi lamba hui kene ase. Aro tai dur desh khan nimite ekta jhandi uthabo, aro prithibi laga khotom pura tai khan phini halla kuribo. Aro sabi, tai khan bishi joldi ahibo. Kun bi alsi nahobo tai khan majo te, theng bi namoribo. Kun bi tupuni nalagibo, ghumabole bi nohoi, takhan laga komor rusi khan bi nakhulibo, takhan laga juta khan laga rusi khan bi nabhangibo. Jun khan laga tir khan tar ase, aro takhan laga dhanus khan sob tera kuri kene ase, takhan laga ghura khan laga theng maria khan kala pathor nisina khindi kuribo, aro takhan laga jaga khan ekta jor hawa pani nisina, takhan laga hala ekta bag janwar nisina, takhan janwar bag, jawan bag hala kuribo, aro sikar thuribo, aro etu ke thik pura lui jabo, aro kun bi etu ke nabachabo, aro utu din te takhan hala kuribo, takhan ulta ekta hala kuria samundar nisina. Aro ekjon utu jaga phini saise koile, sabi, andhar aro munduk, aro etu laga swarg khan te ujala andhar hoise. Isaiah chapter 6. Ishwar Isaiah ke ekta prophet hobole matise. Je sal te Raja Uzziah murise, ami saise, utu malik bi ekta raja buhia jaga upor te buhi kena ase, ucha aro upor phine, aro tai laga kapur utu mondir ke phorta kurise. Etu upor te jui laga juntu khan khara ase. Ekjon ekjon laga chuita pankha asile, duita pura tai muk bon kurise, aro duita pura tai nijor theng khan bon kurise, aro duita pura tai urise. Aro ekjon dusra phine halla kurise, aro koise, "Pobitro, pobitro, pobitro, sipoi khan laga utu malik ase. Pura prithibi tai laga sonman pura phorta ase." Aro dorja laga khuri khan tai laga awaz pura hilise, jun halla kurise. Aro utu ghor dunga pura phorta hoise. Titya ami koise, "Ami laga bhui ase, kele koile ami pura kuria nai, kele koile ami moila hot khan laga ekta manu ase, aro ami moila hot khan thakia ekta manu khan majo te thaki ase. Kele koile ami laga suku khan utu raja ke saise, sipoi khan laga utu malik ke." Titya jui laga juntu khan pura ekjon ami phine urise, ekta julia koila tai laga hat te lui kene, je tai chimta khan pura buja jaga pura luise. Aro etu tai ami laga muk upor te rakhise aro koise, "Lo, etu apuni laga hot khan chuise, aro nijor galti lui jaise, aro apuni laga pap sapha kurise." Ami utu malik laga awaz bi hunise, koise, Ami kun ke phatabo, aru kun ami khan nimite jabo? Titia ami koise, Ami yate ase, ami ke phatabi. Aru tai koise, Jabi, aru etu manu khan ke kobi, Apuni khan hosa para huni ase, hoile bi nabuje. Aru apuni khan hosa para sai ase, hoile bi bujibo napare. Etu manu khan laga mon mosto banabi, aru tai khan laga suku khan phari, aru tai khan laga suku khan bon kuribi, nahoile tai khan nijer suku khan pura sabo, aru tai khan laga kan khan pura hunibo, aru tai khan laga mon pura bujibo, aru mon bodli kuribo, aru bhal hobo. Titia ami koise, Malik, kiman deri? Aru tai jawab dise, Jiman tok etu town khan manu nathaki kene bia hobo, aru manu nathakia ghor khan aru utu jaga ekdom khali hobo. Aru utu malik manu khan ke dur te hataise, aru utu jaga majo te besi chara chari hobo. Hoile bi, titia bi tate 10 bhag laga ek bhag thakibo, aru etu wapas ahibo, aru khai dibo, ekta tel ghas nisina, aru ekta oak ghas nisina, jun khan laga saman etu bitor te ase. Jetia tai khan nijer pata khan philai thake, eneka etu laga saman pobitro bijon nimite hobo. Isaiah chapter 7. Raja Ahaz nimite ekta khobor. Aru Jotham laga chokora Ahaz laga din khan te enika hoise, Uzziah laga chokora, Judah laga raja, Syria laga raja Rezin, Remaliah laga chokora Pekah, Israel laga raja, opor Jerusalem phine jaise, etu logote lorai kuribole, hoile bi etu ke jitibo paria nai. Aru etu David laga ghor ke janaise, koise, Syria Abraham ke modot kuri ase, aru tai laga mon hilise, aru tai laga manu khan laga mon, jenika jungle laga ghas khan hawa pora hili thake. Titia utu malik Isaiah ke koise, Itia Ahaz ke log kuribole ulai kene jabi, apuni aru apuni laga chokora Shear Jashub, dangor rasta khotom hua upor te thakia pukuri laga dhupi kheti laga pani nala te. Aru tai ke kobi, Hushiar hobi aru chup thakibi. Bhoi nakuribi, mon chutu bi nakuribi, etu duita julia dunga khuri laga pochor khan nimite, Rezin laga Syria logote bisi khung nimite, aru Remaliah laga chokora pora. Kile koile, Syria, Abraham aru Remaliah laga chokora, apuni ulta bia kutta milaise, koise, ami khan upor te Judah ulta jabo, aru etu ke khung hobo dibo, aru ami khan ke kutta milaise etu bhangabo, aru etu majo te ekta raja rakhibo, matlab Tabeal laga chokora. Enika koise utu Malik Ishwar, etu khara nathakibo, etu hobole bi nohoi. Kile koile Syria laga matha Damascus ase, aru Damascus laga matha Rezin. Aru tin bar 20 aru panch. And the head of Abraham is Samaria, and the head of Samaria is Remaliah's son. If ye will not believe, sal bhitor te Abraham bhangibo, aru tate ekta manu bi nathakibo. Aru Abraham laga matha Samaria ase, aru Samaria laga matha Remaliah laga chokora. Apuni khan biswas kuria nai koile, je hoile bi apuni khan thakibo naparibo. Emmanuel nimite Nisan. Etu upor te utu Malik Ahaz usor te aru bi kotha koise, koise, apuni laga Ishwar utu Malik pura apuni ekta nisan mangibi. Etu piche pura hoile bi, etu niche pura hoile bi mangibi, nahoile upor ucha pura. Aru Ahaz koise, ami namangibo, ami utu Malik ke porikha kuribole nohoi. Aru tai koise, apuni khan hunibi, O David laga ghor, apuni khan manu khan ke alsi kuri dia mamuli bhabise, hoile bi apuni khan ami laga Ishwar ke bi alsi kuri dibo. Etu nimite utu Malik niche apuni khan ekta nisan dibo. Sabi, ekta chukuri bacha pukhibo aru ekta chukura jonom dibo. Aru tai laga naam Emmanuel matibo. Butter aro moh pani tai khabo, titia tai bia bi monjor nakuribole janibo aro bhal bisaribo. Kile koile utu bacha bia ke monjor nakuribole janibo age aro bhal bisaribo age, itu jaga ji apuni khin lagibo dise, tai laga duita raja khan pura bi charibo. Utu Malik apuni upor te anibo aro apuni laga manu khan upor te aro apuni laga baba ghor upor te din khan ji ahia nai. Utu din pura jitia Abraham Juda pura jaise, matlab Assyria laga raja. Aro utu din te enika hobo, utu Malik makhi nimite phu kuribo ji Egypt laga nodi khan pura ekdam bahar te ase, aro moh khera nimite ji Assyria jaga te ase. Aro etu khan ahibo, aro takhan sob rukhibo, khali hua bahar niche khan te, aro pathor khan laga chenda khan te, aro sob gata khan upor te, aro sob gata ghas khan upor te. Utu din te utu Malik hajira pura ania ke taklu kuribole kotari julabo dibo. Nam pura, takhan pura jun khan nodi par te ase, Assyria laga raja pura matha aro theng khan laga chuli aro etu dari bi khotom kuribo. Utu din te enika hobo, ekta manu ekta chutu guru palibo aro duita bhera. Aro enika hobo, etu khan bishi dudh dia nimite takhan butter khabo. Kile koile sob manu butter aro moh pani khabo, jun khan utu jaga te bachise. Aro utu din te enika hobo, sob jaga khan enika hobo, jun jaga te 1000 angur ghas khan asile, ekta ekta kuri kene 1000 jaga khan te, tate gata ghas khan aro gata khan hobo. Deer khan logote aro dhanus khan logote manu khan tate ahibo. Kile koile sob jaga te gata ghas khan aro gata khan hobo. Aro sob pahar khan opor te ji pharua pura khundise, tate gata ghas khan ke aro gata ghas khan ke bhoi lagi kene nahibo. Hoile bi etu guru khan ke phatabo nimite hobo, aro chutu bera chakuli khan pura khuchabo nimite. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni luise. Aro povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.